social media sono sing tinoro jibi family kha actually sini dumbur nogorni sini khoraksa taku actually ke khobor ya just news division tin dukha je bini sak pura khamui thanga nogor nukhana ni noni video ni bising te bini sak ma tai bini charai khorok tam ni bising khorok ni khamui thanga tai bini sak ব্যক্তিগত hangke pura ma khang bebon khamui thangma ke ke bihing ni bo ben khangka ke mokol noni tai kuno chances kri si sangnai di aro sing kuno political gain khaina bai phaya actually whenever sing je kon sini borro ba si prasarok je kono mahi to ka sing porno chubana ni je yak chuktui je manmani ani sing bono chubana family sing kibni direction mi phaya sini kun musumani bon na na musumani bisikte sini ti prasar tapuk so je to mahi to ka sing bini logio pasa na ni sing ko man suri sing bini phaya and boroni nokpu bebono totally khamui thamai ke boni kagos potro boni je documents to mani ration card do bebon khamui thamai ke ni sing apni information man abang koyan musung sini joto the president takute bukuk song noro boman kan ke coba di karon poro bela geri nukungni je noro manmani karon ekte contribution pun tahu karon bai bela nyo nangmani jora haise abang bang koyan musung bo abang sosoknya bebas jaga politics nugia boy rajniti nugia boy kaisa sini tiprasa je kuno hamia chaya lui tongma jengjalang tongro sunglo khoroksa te khorsang sunglo gi mar lani abang koyan